DVC nih nan kut kan in tlaih hna. May ni 24 chun hlan tiang thawngpang theih khawhmi ka rak chim lai. Ralkap uknak martial law chuah sinak Mindat khua ah ralkap minung 200 leng nih hmun an khuar i khuachung chuahluhnak fak ngai in an rengh. Ṭaihimhu theihpinak minthut lawng in khuachung luh le chuahnak tuah khawh dawh dang in a um. Khualuhnak kei in milutchuak fak ngai in an rengh tiah khuami pakhat nih a chim. Ralkap nih Mindat khua a lak hnu zongah CDF Mindat le ralkap kar ah kahdohnak a um ṭhiamṭhiam i CDF he ralkap he a thimi le aa hliammi an um. Khuachung ah um ngam loin khualeng ah aa dormi zong thong tampi an um i eidin din kong ah siseh, ngandamnak lei kong ah siseh, a dangdang kong zong ah bawmh hau in an um. Kalaymyo khua May ni 24 zinglei suimilam 9 le cheu tluk Kalaymyo Basic Education High School No 6 sianginn kulhnak kil ah bomb a puak i ralkap nih meithal zun 20 leng an puah. Hi bomb puahnak ah ralkap minung pahnih an i hliam i bomb a puahnak kiangkap zong ralkap nih an check tiah thawng kan theih. May ni 24 zinglei suimilam pakhat tluk ah uknak latu ralkap nih Kayah ramkulh Luaikua khua chaklei Kayan-Taya khua Catholic biakinn pakhat cu bomb in an kah i biakinn chungah aa dormi minung pali nunnak a liam, minung pariat fak ngai in an i hliam. May ni 23 zanlei sang in uknak latu ralkap pawl cu Luaikua khua chungah raltuknak tank le mawṭaw ti bantuk in an i chok i khuate kip ah hriamngan zong an kah. Cu bantuk ralkap tuahsernak ruangah khuami aa hliammi tampi an um tiah zumh a si i cazin fiang in lak khawh a si rih lo tiah khua ṭuanvo ngeitu hna nih an chim. Shan ramkulh thlanglei Kalaw peng Bosai khua palek sakhan ah a ummi palek pawl nih May ni 23 zan ah an sakhan an zamtak. May ni 24 zinglei ah Bosai khua palek sakhan ah ahohmanh an um ti lo tiah khuami hna nih an chim. Shan ramkulh le Kayah ramkulh ramri Mube khua PDF le ralkap kahdohnak a fah hnu in palek nih an sakhan an zamtak hi a si. Kayah ramkulh kahdohnak ah uknak latu ralkap nih PDF pawl an tei ti hna lo caah khuami tu an kah hna hlei ah inn cheukhat zong hriamnam ngan in an kah i Kayan Taya khuami minung thongkhat leng nih khua an chuahtak. Uknak latu ralkap nih hriamnam ngei lo khuami an kah hna caah aa hliammi zong tam ngai an um i sii lei thlopbultu bawmhnak kan herh tiin Kayah People Defense Force KPDF nih a thanh. May ni 23 thawk in Kayah ramkulh le Shan ramkulh ah PDF le ralkap kar kahdohnak fak ngai in a chuak i PDF nih Dimoksu sakhan, Daungan Kha sakhan le Nguaitang sakhan an lak. Cun PDF nih nan CDM zung pawl le ralkap thawng petu dalan pawl an umnak inn zong mei in an khangh i an hrawh. Cun Shan ramkulh thlanglei Phekhung peng Mube khua kahdohnak ah uknak latu ralkap minung pakulnak tlawm lo an thi i PDF nih ralkap minung pali an tlaih hna. Uknak latu ralkap nih ralkap thazaang le hriamnam thazaang zong a chap caah kahdohnak a fak deuh kho tiah zumh a si. May ni 23 Kayah ramkulh Dimoksu khua zong ah PDF le uknak latu ralkap fak ngai in an i kap ve. PDF nih Dimoksu penguk zung zong mei in an khangh i a ciam hlei ah Dimoksu khua ralkap umnak sakhan pakhat zong PDF nih an lak. Ralkap nih khuami minung 20 tluk an tlaih hna i thlah ṭhanmi cheukhat zong an um. Cun an kong theih loin a tlaumi khuami cheukhat zong an um tiah The Irrawaddy nih a ṭial. Hi vial hin thawngpang thanhmi kan ngol lai. Nan dihlak cungah lunglawmhnak tampi kan ngei.